¿Lo grabaste? Güey, súbelo. Condesa, se cayó un edificio literal, vamos a ayudar, güey. Vamos a ver, se cayó todo este edificio. Es el Instituto de Renacimiento, al parecer es pura barra. No, es poco, güey, es poco. Hasta el momento no tenemos visible algún herido. ¿Hay gente? No, parece ser que sí. Se habla de una persona atrapada. Se habla de una persona atrapada, pero todavía no tenemos nada confirmado. Esto acaba de pasar. Hay mucha gente ayudando y haciendo solidaria. Es la barda y cúpula de una escuela que se encuentra en la calle de Orizaba y Chihuahua. ¿Hay alguien abajo? No sabemos aún si hay gente atrapada. Necesitamos equipos de emergencia en la calle de Orizaba, esquina con Chihuahua. Hay una barra caída aquí en Orizaba, con Chihuahua. Todavía no sabemos, no creo que haya habido nada. ¡Espera! ¡En silencio! Está. Todo está bien. Si no vas a reducir el pánico. No pasa nada. Y luego está uno en comunicado. Se cayó en el edificio.
¿Qué era eso? Fuera de los cables de luz. De este lado sin correr, por favor. Un poquito más rápido. Cuidado con Está bien cañón. Ve cómo se mueven los de allá. Creo que fuimos las primeras que lo sentimos porque nadie se paraba. Es la buena de ser sincero. Pero sí debe evitar siempre, tienes que alejar de los cristales. Pues sí, pero es que cuando hay la